Sanikulas itang 60 kapsat, iti panangited, iti award, iti winners tayo, iti grand winner tayo ni Mr. Norberto Bumanglag Jr. ti Sanikulas, Ilocos Norte, kay duwang runner-up nga Beverly pagaragan kini pagayam nga Pompeo Saludares iti Tigras. Okay, umuna nga kakabsat nga inak i-presentar dato'y presenter in behalf kini Reynaldo Rey Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Kahit kumalang ibasa dito'y pakasalitaan ng butakas lalagit tinapalabas dito. Kung na dito'y maragsakan rakmat nga mangyam amuka na kayo ti proud person of the year when in behalf ni Reynaldo Rey Fiesta. Nga iso iti mangyawat kadag iti plaque ken cash sa gifts ken iso pa iti mangibasa iti message when mensahe ni Reynaldo Rey Fiesta. May nga kabanwag manipod kinaubing na naglasat iti adu nga rigat ken panubok iti biyag. Ken kas paset iti agsasamusam nga dawel ken bagyo asim mangbay nagsina iti naganak ken kuana. Ket nagbati da iti sidong ti inada kaduwana ni ading na babae nga kakaisuna akabsat na ken agtawan laeng iti sangapulo. Iti rigat ti panagbiag ti gapuna nga impasnek na tinagarapab. Nagbasa iti Central Elementary School iti San Nicolas, Ilocos Norte, sa iti Ilocos Norte National High School, SPA. Nata SPA. Ket idi 29 idi tawen 2009 nag-enroll iti sigod nga BCF Baguio College Foundation ngem UC Itan University of Cordillera ngem nagsardeng metlaeng nga nagbasa iti tawen 2010 gabuta nagawid nga dinaoras ti ina na manipod sa jay Malaysia nga nagabraan na nagtrabahuan na iti daytagon daway. Kedi 2011 nag-enroll iti Northwestern University iti Ciudad Tilawag. Adu nga anos inot aging ga finally iti 2016 naggraduar daytoy nga kabanwag akas maysa nga arkitekto. Bachelor of Science in Architecture. Kat iti dayto nga tawen naalektaran wenno nabutusan na kas presidente iti arkitektur. Iti iso ti presidente ti UAP wenno United Architect of the Philippines Ilocos Norte Lawag City Chapter. Iti agdama may sa isuna nga full-time instructor iti Northwestern University. Ayan. So dato'y papagayan mi, the proud person of the year 2023 in behalf kani Reynaldo Rey Fiesta awan sa balinusan nga ni Architect Melmar Gonzales Godoy from San Nicolas, Ilocos Norte. Ay bante mangar dito'y ni Melmar, absat? Tap na dikas tagat kumablaw kada kay aming kasangapada. Kumablaw ka man na Melmar, kada kiti agbibuya ka nagdingdingig. Naimbag nga daw tayo amin, Apo. Kaya't kaspasit iti nayon ti akin mo, Melmar, pagibasa man iti mensahe. Gabot awan ni Reynaldo Rey Fiesta, mensahe iti ipaina. Kada tayo amin nga agbibuya ka nagdingdingig na naruna ka nagiti winners tayo. Mensahe, December 16, 2023. Inakman nga ipeksa tinalaos a panagyaman ko, kadigiti amin ang nakisalip iti daytoy a programa, lagip tinapalabas, Reynaldo Rey Fiesta, Sentensiador Awards 2023. Tadagiti pakasalitaan nyo, agbalinda akas inspirasyon. Agbalinda pay akas maysa silaw, amang ranyag itibiyag kadagiti parswa, ngat iti na minsan ket nagbalin a nasipnget ti inda panagbiag.
Kit iti panakangig ko, dagiti pakasalitaan ti Biagyo, jakman nagawidan, ti panagsainek ti pusok. Ngimiti kamaodyanan na, nariknakmet tinalaos unay a panakapnek. Ket kadagiti amin anaanos unay nga agbuybuya ken agdengdengeg iti daydoy a programa. Ipeksakmet tinalaos a pagyaman ko. Ket ibatik nga rod kada kayo amin, ti magusgustwak unay a pagsasao. Life is all about the blessings of wisdom. Kadagiti amin nga winners, congratulations. Signed, Reynaldo Ray Fiesta, Honolulu, Hawaii, USA. Founder, Reynaldo Ray Fiesta, Sentensiador Awards 2023. Ken Ray Fiesta Film, Honolulu International. Yan. Like, ganun data remembrance mo. Ken, dito ni, nakanan, Clarence, Jack Magawat, alam mo lang na dyan, tasak malat bang ipan ito, Leyna. Yeah. Yeah. Sandali lang, ha? Okay. Kaspasit ito panagyaman ni Ray Fiesta kang ka, architect. Ito yung lay mo. Kaya dito'y pakibasa man, Clarence, ayan tayo, atakan to yun. Yung basa kita microphone. Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award Plaque of Appreciation is presented to Architect Melmar G. Godoy from San Nicolas, Ilocos Norte for rendering his valuable time and effort as the award presenter for the winners of the Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2023 of Lagip Tinapalabas Program of Action Radyo Lawag, given the 16th day of December 2023 at DZJC Action Radyo Lawag, Barangay 29, Lawag City. Signed by Mr. Nemesio A. Ruiz, the host, and Mr. Reynaldo Fiesta, the sponsor from Honolulu, Hawaii, USA, and of course, Attorney Nick N. Malasig II, the station manager. Okay. Yakot ako. Sakto lang mga yakot na yan. Okay? Can... Dito yung cast. Tagal-tagal ka. Mag-using ka. Dito yung cast na... Thank you. Gustay ka dita? Dita. Gusto ko na ito. Gustay ka dita. Kumasan na ito palang tapno makaredy na duma. Okay. Gagawin set, inkay nabuya, kanangigan, iti intay pa nang presentar na ito in behalf kini Reynaldo Ray Fiesta. Nga magded, kadagiti plaque and cash prize, kadagiti winner tayo. Kaya, kahit pagsagsaganaan tayo, tayo ito ayaban, ito'y duwang runner-up tayo, santo na ito'y champion. Kahit ni station manager, Attorney Nick Malasig II, isunto ti yokor na kiti talong lay, na kiti winners tayo. Kahit nito matlang architect Melmar, iti mangted ka na kiti plaque of recognition. Kaya siyempre, na kiti cash nga, maited ka na kiti winner tayo. Ni Berlina pagaragan iti mabusag Badok Ilocos Norte, iti panang isurat ni Amante pagaragan iti sumitlaing nga lugar. Ket daytoy iti maysa kadagiti runner-up. Kastoy iti pakasaritan, nakiasawa ni Berlina iti di na ayayaten, napilit laing nakiasawa, no pekasta ket ingarigatan na metla nga inawat ti amin. Ket naddaanda iti innem nga anak. Ket gabutan nagbalin nga babaero ti asawa ni Berlina, nagsinada, ket nagbalin nga single parent ni Berlina. Ket insagad na ti masakbayan digiti innem nga anak na. Nagnegosyo iti bawang aggatang sa namatlailako buy and sell. Aging nga napagasatan nga nagtrabaho akas nurse sa Germany. Ada nang paadal keng kuana, aging nga nagtrabaho. Ket nagbaligi amin, dikiti anak da, anakaadal ken nagtrabaho. Aging nga ada amin ng pamilyada. Nagretiro meten ni Berlina iti trabaho na. Kaya nagsubli-subli sa Germany. Sa agbakasyon dito Pilipinas, no kalamiis ti tiyempo iti Germany. Naragsak ni Berlina, naragsak kay natalinaay ti biyag
dagiti inem nga anak. Awagan tayo manang Berlin na pagaragan, Ruga Montito Macder, hantayon nakastrikta adult tao dito. Ya. Ayan, agraman kang ka amante pagaragan, may kang kamat iti certificate of recognition kasikat tinang isurat dati pagkasalitaan, manang Berlin na di terwar o makatoyen, tasikat ti umuna nga pakaitadan iti premyo. Ayan, mangmangigtek mat dita, di ba? Madamat marites da. Kitang feedback pa yung nakapigpigsa. Amante, mamanong amante, maka, alimam na yung kumamon, kaduamon. Ilagay mo tari daw, tapos nyo kasalalat, at pasensya kayo na ya. Ayan, okay? Umuna ka rin iti doang runner-up, Berlin na pag-aragan iti babusag Badog Ilocos Norte, kaya babayan ti pa nang isurat ni amante pag-aragan iti same lang nga lugar. Manager Attorney Nick Malasig II, yung korona kamsat iti lay dito yung muna may sa kadag iti grand winner tayo. Okay? Yan. Thank you, sir. Plaque of recognition, Action Radio, DCJC Lawag, Rinaldo Ray Fiesta Sentensiador Award, plaque of recognition is hereby awarded to Berlin na pag-aragan iti mabusag Badog Ilocos Norte as runner-up for the Search for $1 Million Amazing Story 2023 tilagip tinapalabas program of DCJC Action Radio Lawag. Given this the 16th day of December 2023 at DCJC Action Radio Lawag, Barangay 29, Lawag City, sign Numutibiang kas host, Renaldo Fiesta kas sponsor, can sign Attorney Nick and Malasig, the second cast station manager. I thank you very much. Thank you. Plus, the cast. Yawad mo pa yung cast? Thank Yan. you. The cast. Oh, thank you. Okay. Sagbang ag-message ni Manang Merlina. Yawad tayo pa dato para kini Manong Amante Pagaragan. Ngisut ng isurat. Isut writer. Kada ito a certificate of recognition proudly present to Amante Pagaragan, Barangay Mabusag, Badog Ilocos Norte for being the writer of the story of Berlin Pagaragan, winner as runner-up for Search for $1 Million Amazing Story 2023 in Lagip Tinapalabas program of DCJC. Di kita matlang talo itinagsign. Mga amante, saklatan mga yawatan. Yeah. Thank you. Okay. Thank you. Oh. Ay, agyaman ako na Apo kini Apo Ray Fiesta nga nang tag iti consolation prize me. Thank you. Ken maragsakan ako unay. Tada ito nga istorya pud no nga talaga. So nga naragsaka kaslala nabangaran iti barukong ko iti na isurat da ito nga istorya ko. Ulit-ulit so matlag ti dingding goray adaak ya Germany. Thank you very much, Sir Nemi. Sapay ko matagtultuloy itilagip nga napalabas king kakasla na-approach sa nga talaga orela day jay boses. Ti sumarunong nga runner-up iti 2023 lagip tinapalabas iti Search for $1 Million Amazing Story 2023 iti Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Kadawan sa bali no saan nga ni Pompeo Valencia Saludares iti Sulciano Dingras Ilocos Norte. Nariingan ni Pompeo iti kinarigat ti panagbiag, taltalon panagpasada il tricycle, panagpasada ken panagguardya. Imo na idi nga nagguardya ni Pompeo Arapap na idi iti agbalin nga pulis. Irin to tati girlfriend na nga ni Henny ket sales lady. Wen naging nga nagasawa da. Nagsubli ni Henny iti trabaho na kalbasan nga nakaanak. Ket ni Pompeo tinagayuan iti anak da. Nagtalon, nagtaraken ti dingwen, baka, baboy, ken dadumapay. Naging ka nga nadaandan iti may kaduwa nga anak. Duwa nga anak, may isa nga lalaki ken may isa nga babae. Idagbasbasa iti high school tinauna ken elementarya ti may kaduwa. Idi napadasan ni Pompeo agraman ni kiti duwa nga anak na tinagladingit.
Nagladingit ko nak gaputan na tay, ti disgrasya ti asawa na. Naglugan na pampasahero nga jeep, nga gapoy ti dingras nga mapanitulawag, tagtrabaho iti ti sales, sales lady iti may nga department store. Na disgrasya na idong party jeep nga nagluganan ni Henny. Kaday ti kapuno no apay nga pimusay. Nga nagladingit dagiti aggaama gaputa na po kawen ti silaw ti pagtaingan da. Ket ado nga gundaway ang nagladingit dagiti aggaama nga masapul nga nugutin da. Nga dayta talaga tinagbaling nga kasat ti asawa ni Pompeo ken ti ina dagiti dua nga anak da. Intuloy nga rod ni Pompeo ng insakad ti panagbiag ken panagbasa dagiti dua anak na. Ti makadakes idi adda ti college ti inauna nagsakit ni Pompeo. Nagsarding ni Presley ang nagbasa, nagtrabaho. Aginggang intuloy na matlang ti nagbasa ket nagbaling nga pulis ti inauna nga anak ni Pompeo. Ti saan na naituloy iti nga rapaap na ni Presley tinangituloy. At asawa nan ken duan ti anak na. Nagraduar maten ti kinamaestra ti may kadua nga anak na nga ni Heidi. Awan pa'y ti asawa na. Aduman nga rigat ti pinasar ken nagladingit ni Pompeo. Ngem nagbaligi matlaeng nga nangipay iti masakbayan dagiti duwa nga anak na. Ni Pompeo Valencia Saludares iti ading ra Ilocos Norte may sa kadagitay runner-up tayo nagre-series da amin kapsat iti kinapintas iti istorya kaya sobre kano kamnuhang feedback okay di station manager kapsat iti mangyukor dati lay para kini Pompeo Saludares from Sulkiana Tingra Ilocos Norte number 1 kagawad iti barangay na okay ken kasama ten dito'y plaque of recognition kasmudla ka tayo imbasa kitay Pompeo Saludares runner up Search for $1 Million Amazing Story 2023 iti lagip tinapalabas kaya nakasign kami nga talo siya akasos ni sponsor tayo ni Ray ken station manager i-award ka na tayo ni Melmar ni architect yan in behalf ka ni Ray nagrama matan di kas yan Pompeo any message kadagit tagbibuya ka nagdingdingeg umuna ti amin sir kay hindi amara kinapod Diyos kahit kung mga kablawan ti Cebu kaling staff iti DCJC Action Radio Lawag imong matunan ni Attorney Sir Nick Malasig kayo sir na imi nga timon piloto iti nga programa nagit pinabalabas basta may kabiditi naruway nagbibuya kinagdingdingit iti tinalatak nga programa yo ora pwede iti kangruan iti sponsors iti nga pasalit iti programa kita na po just tinangi pasubli kata kayo iti nadupay nga bendisyon kakabsat. okay thank you Pompeo Thank you sir. okay. Thank you. Ket the grand winner 2023 awan sa bali no saan ato'y premyado kanalay nga manurat iti panawag ni Mr. Norberto Bumanglag Jr. iti San Nicolas, Ilocos Norte. Siyamda ngagkakabsat isu ti may katlo manigpud inauna. Awan lamisahan da no kasta nga manganda agbibingay ta kanagiti sidaenda balay nga naaramid iti kawayan panaw ti atep na. Awan kuryente da pala idi. Agapoy ti bubun muno karayan ti danom nga usarenda. Nitatang na kadagdamdamili kadagiti lusob, agdamdamili mat ninanang na kadagiti masiterya, banga kendalikan. When? Aguutang da, nakakurkurapay da, nakakurkurapay idi, tibalay, uno biyag, namanong tiyun. Idi ubing pailayang isuna iti may sangarabi, iti rabaw ti tambak, nakakita iti layap.
Ket malagip na ti sao ti bakbakit idi no makakita ka ti layap agwis ka. Wen, ingkamakan na tinangkita anang talamiti-miti. Diyos ko, balbaliwan nyo kuma ti bihag ko. Naglako idi ni Manong John ti pandisal iti agsapa iti aldaw aglako tinapay aglako pa iti banawag. Ket jay tumaudi nga banawag nga ilako na sakbay nga mailako na basaen nan to manipod page 1 aging gana ito so aming nga naisurat. Nga dayto siguro tinakasursuruan na nagbalin nga nalaing nga manurat may sa manurat iti banawag kaniti drama ti radyo. Nagturpos ni Manong John Bumanglag iti kolehyo babaen ti panagdamdamili. Wen, nakiasawa ni Manang na ti maysa nga Hawaiano, uno Hawaiano, ket inala ni Manang na ninanang na iti Hawaii, aging gangin sublat ni Nanang na atinawing ni Manong John. Kaya di July 1976, idi batin na ti girlfriend na ken ti anakda, ket ingkarin na ti bagina. Nga aramida na ti amin tapno agbalbalyo ti biyagda. Ngem no labsak ti agsao ko na ket kasla narigri ket kano ti agtrabaho ijay Amerika. Naging nga simbrek iti kina US Air Force. Nakapasa iti exam, nagtraining kasla di nakabaylan idi ngeming karigatan na. Basit met ti sweldo ko na ket awam met iti maurnong na. Umapapal ni Manong John kadagitipada na idi a Pinoy nga agbalik bayan ket aglaylayus ti kwartada no kastag bakasyon mo. Dua nga tawen na iti Amerika idi agbakasyon tapno laeng mapan na ikasar tinagbaling nga asawa na. Iti simple laeng nga kasar. Idi agsubli ni Manong John na dumaduma nga base iti napnapanan na. Aging ga napadpadayawan na i-promote ket agpatinggamad laki di ti Master Sergeant isunan. Naala na irin ti asawa na ken ti anak na ket nagtinulong da nga asawa. Indanapin idi ni Manong John tinangala iti part-time job na. Idi agritiron iti serbisyo nagbalaydan sa jay Las Vegas. Naggwardya pala idi aging nga nagnegosyo Manong. Nagikat agwardya aging nga nangipasdek iti cleaning business. Idi damo ket is-iso na pala ang idi ti aming agtrabaho no kasta nga damaawat na ngagpadalus account na. Aging nga di makilit nga negosyo. Ngem adulat ta iti manglalayis kang kuana. Gapu iti kina janitor na kano. Ngem umis-isem layang ni Manong John. Ta didaam mo ket nakaornong ni Manong John ti adungan tulyar. Ket nakaparakder ti sa balipay nga balayda. Ket no malagip na idi ubing pailaeng no makakita iti layap. Nakadardaras do ka, nakaparpardas do ka nga mangyarsaas. Diyos ko, balbaliwam kumatibihag ko. Ket malaksid iti balay, nagbagir pa ni Manong John kadagiti na dumudumang alugan. Kadidi 2017 nagbakasyon ni Mang John ti Pilipinas ket nangipatakder iti bay sa kadakkel nga family house. Mansyon ko na di kita makakita ngem panakkelan lang nga balay. Napakalaglagipan na kano iti adu nga sakripisyo dagiti dakkel na. Intuloy na latta idi tinagimbes kadagiti stocks ken mutual funds. Nagasat ni Mang John ta dakkel nga urnong na iti maysa nga tawen. Idi malpas ti pandemya nagtarakan isuna iti paltat agigang adan ti Lindas Farm and Resort. Ket nagbaling nga kapipintasan nga resort iti San Nicolas ti Lindas Resort. Ket kas ammo tayo ni Manong John Bumanglag ket nagbalin idi nga sikat ket nalaing nga manurat iti drama ti radyo. Aginggang iso ti maysa kadagiti premiado nga manurat iti banawag maysa nga nobelista iti banawag. Ita palagi ko na malagip na launay, dedi ubing pa isuna, Diyos ko, balbaliwang tibiyag ko. Nukasta nga makakita iti layap. Iso nga da kayo, mabalimot nga kumita kayo iti layap, barbaring nagbalbaliw met tibiyag yun. Manikot sa biyay San Nicolas, Ilocos Norte, tubo iti barangay 7 San Nicolas, Ilocos Norte, kaya nagtrabaho ka sa US Air Force. Kaya absat, kaya nagnegosyo sa Amerika sa nagawid
Dito imuno na kanya nga nagdram-dram ano na nagaramid iti drama na pipintas. Imo na sir ito DCJC pinagsuratan na iti drama sa napan sa Jubanger ket sadya kalpasan deta sakmati si Maruno dikat imuno na isuna nga nagaramid kada iti napipintas nga drama iti radyo iti 1970s ket napansa di Amerika kalpasan na iti nag-retiren sumiti pa nakasunit na nga nagsurat iti banawag dati ket premiado nga manurat iti banawag palangka award kanda dumapay gabsat ni Mr. Norberto Bumanglag Jr. nga isuno ita detoy kaanakan na ni Maria Richelle nga dadto ita. Maria? Atay, yokor ni Assistant Manager detoy Lena. Ken kastamatan detoy plaque of recognition. Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Grand Winner DCJC Action Radio Plaque of Recognition is hereby awarded to Norberto Bumanglag Jr. Barangay 7 San Nicolas, Ilocos Norte as Grand Winner for the Search for a Million Dollar Amazing Story 2023 Tilagip Tinapaladas Program at DCJC Action Radio Award. Given this the 60th day of December 2023 at DCJC Action Radio Lawag, Barangay 29, Lawag City. Signed, the Nemesio Airways host, Reynaldo Fiesta sponsor, Ken Attorney Nick and Malasig II station manager. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Yan. Sobrang matlang. Okay. Daganda mga website, the recorded message na imanong Norberto John Bumanglag Jr. Anyan nga ragsako iti dito yung gundaway. Tasyak tinakaipayan iti grand winner iti dito yung programa lagip tinapalabas. Ngayon naragragsakak kumamanen no adak dito iti Pilipinas. Tapdumadarayan dito yung isang sangayan nga aldawa pa nakayawat ipamadayaw kadigiti ng abak iti dito yung programa. Alahik nga ro dito yung gundaway iti agyamyaman iti DCJC Action Radio Lawag ni ilagip tinapalabas ni Apo ni Mission West kadigiti amin ahurado and the management DCJC nang nangruna-unay ni Reynaldo Fiesta nga isto tinakaigapuanan ipan nakaangay sa ito'y nga programa apasalip ilagip kinapalabas. Thank you. Yan, dadyo yapsat ng kananggan Imanong Norberto Bumanglag Jr. Ito mensahe na. Kat Gagang upset, ikangaradan ng ikan kat any other